Babaların, min adım Mikhailova Milana. Olan Kos Kolatın üst kılağın öğrenet çetebin. Kos abem Alekseyeva Anna Ivanovna tuhunan kapsibin. Kene tıhınca 931 yıllarqa 90 bastakı günüger kuluhunnaq abağa gül sirin körbüde. Ayılgattan aydarıyla ohu Hacız Fedotov Istapan diyen oğonyor oğoloro munyan ohu haydatar idelâğa bit. Bastabıkka alacı biris boğalara ühü. Onna melci ebem anıska bastır ebit. 12 saastağıttan sağalan olahan jonnun tenge kürestehen barbıt. 13 saastağar meyik ıhıgar 3 kile kınyıbıt arığından bir yemiyelemmite. Onna ipit iyete södüetçüye üyerbütün köpbütün ebem koyukkadılı bar jonugar kepsire. 16 saastağar Холкоска киирбите. Кonu үлэһитинэн сылдьан комсомол чилиэне буолбута. Сайынын 2 атынан от мустарара, кыһынын 6 даяар калаах фермаға көрүнөн от тахара. Туруу үлэһит түмүккэ саамай элбэх дохуото аах саатчы кини буолара. Эбэм төһө да ыарахан үлэҕэ сырыттар мааны майгылаах сымнаҕас амарах дуухалаах, ханнык да үлэттэн салайбат элэйбэт. Туруу үлэһит эбит. Далар мейик ыһыахтарыгар трудовой ыччаттара атынан чороҕор сатыы сылдьан оһуохайдаан кэлэллэрэ. Далар мейик үрдүнэн эҥсилгэннээх эһиэкэй дуораһыйа көтөрө. 2 күнү быһа түүннэри күнүстэрэ оһуохайдыыллара. Эбэм Анна Ивановна кэрэ чор куоластааҕа, талаанын чахчы дьоҥҥо сэргэҕэ биһиэрэппитэ, дьон сэргэ үөрүүтүн тэнитиспитэ. Ebem Anna Ivanovna Alekseyeva tuhunan sırdık öydöbül bar jonugar kençäri ıççatıgar melci tığınnaq sılcıağa.